¿Cómo están? Kamisakisipktasa? Vamos a leer San Mateo. Vamos a leer San Ullarañäniwa Mateo libro qillqata, 25 jalja t'aqat 14t 30kama. Katupxtati, ullarañäni. Kunats aka Tatitun arupaxa, kunjamakantixa yaqha markana sarxañatakina, ukatwa sirvipxana, jawsatäpxana, ukatsti qullqit jupar churataki ukhama. Maynirusti churarakinwa 5000 qullqi. Maynirusti 2000, maynirusti 1000 sapa. Mayniruwa churawayi ch'amaparjama. Ukat jupax jayar sarawayxi. 5000 katuqki uka sirvirix negocio luri uka qullqimpixa. Jupasti mä 5000pwa jikxataraki. Uka kipkawa 2000 katuqirixa lurarakïna. Jupasti 2000 jikxatäna, ukhama 1000 katuqiristi sarxasinxa, uraq allchhusinwa qullq ukar imantarakïna. Patronasti jaypachat k'ut'anxän utaparuxa, ukatsti sirvirinakaparuxa jakthapiña qalltaraki. Nayraqatax puriniwa, khititix 5000 katuqkäna uka sirviriwa. Jupasti patronarux churarakinwa 5000mpi jikxatäna uka. Akham sasa: Tata, jumax 5000 churista, akaxay nayaxa yaqha 5000mpi jikxatarakta sasa. Patronasti juparux siwa: Walikwa, jumaxa wali suma sirvirïtawa. Juk'ampis ukaru wali suma phuqhätamaxa, nayaxa jichhaxa waljakisa ukarukiw uchama, jichhasti mantanim, ukatsti nayampirak kusisim sasa. Ukxarusti 2000 qullqi katuqkäna ukaw purinïna, jupasti sarakiwa: Jumaxa 2000 qullqi churistaxa, akax nayax 2000 jikxatarakta. Patronasti uk ist'asinxa sarakïnwa: Walikwa, jumaxa wali suma sirvirïtawa. Ukampis ukaru wali sum phuqhatamaxa, nayaxa jichhaxa waljakisa ukarukiw uchama, jichhasti mantanim, ukatsti nayampirak kusisim. 1000 katuqiristi sarakïnwa: Nayaxa yattwa, jumaxa wali qhuru chuymanïtama, jumaxa apatamawa, kawkïrutix jan pachta uka pacharu, jan sarkta ukkharu. Ukatwa nayaxa axsarasina qullqimxa uraqiruwa allchhisun imantarakta. Jichhasti akax qullqimaxa. Patronasti juparux sänwa: Ñanqha jan wali sirwiri, jayrätawa jumaxa, yatiyätawa jan satasiki aptapxirakta, ukhamarakiwa jan pawasaki aptarakta. Ukatsti qullqix jan wankurus uchañamaxa, nayasti kutt'anisaxa interesanwa apsusirakïma. Ukampir jaqinakarusti sarakïnwa: Amparaxan uka 1000 qullqi, ukatsti churapxarakima 10000 ukaru, khititixa utjki ukaruxa. Juk'ampi churiski jupasti jilarakiw utjani, ukampis khititix jan utjki ukata apanipxäna mä juk'arusti. Aka jan wali sirviristi anqa ch'amanakaru jaqunukupxam, ukanwa wararini, laqha ch'aspa turuskiri ukkharu. Wasurusti ist'apxarakit uka kurux saraskänwa, kuru gracia. Ukana pastoranakampi uka jikisiskarakiyäta. Uka sapa iglesiaruraki unax sararakiyäta. Uka Bonsky ukhana. Na ukat wal amtasirakiyäta. Na cuartel tukuyxayät ukhar waynaskayät ukhaxa. Uka iglesia phujuniski uksana. Natix iglesianki utjarakin mä internado kirasir mä profesoraru jupax salvación katuqaskarakina uka lugarana. Ukat uka oficinansti, kunata internado tuqinxa, nanakaxa Tatitun arupi estudiasipkarakiyätxa. Mä yatiqiristi, mä tawaqu jutarakina. Jupapi wawparakin uka iglesian uka anciano, uka presbiteriana phujun sata uksana juparakin. Jupax tatapar sarakinwa, awkixa. Mä jiwasax campaña lurañäni uka lugaran sasa jupax parlxayan tataparu. Uka ratuwa na cuartel tukuyx. Jani na isinïkayas, kunïkarakiyas uka ratuxa. Khititi namchik sarkänxa. Jupax trajinïnwa. Jupax casarsirakiti. Na camisa, na jamaki suma estapitjamakayät. Na uk wal amtasirakta. Kunjamakayäti ukxa. Nanakax ukharu puripxä ukaxay sas jupanakax walja waynanakawa jutapxarakïna uka terminal. Jupanakax wali suma isthapt'ata jutapxarakïna uka lugararu. Ukar purisasti, uka na empezarkän uka hermano ukax sarkarkitan, iscambiasiñän sasa. Ukat nayaxa, jupax, nax jisk'a jaqikichayatxaya, jupan isipax jach'api narux, janjamarki waljamäkänti. Na camisitanikiyät nax, jisk'akinpi camisixas. Janiwakïkänti. Uka arumatwi, Tatitun arup nanakax qhanañchasipkarakiyäta. Ukan wali sumapi, uka semanpach utjarakïna, taqiniwa katuqasipkarakïna, kunatixa juchapanakat qhispiyat jikxatsipxarakïna. 60 mara, uka maranwa. Uka 50, 60 jama pasawaraki. Kunartix nanaka tiemponin ukaru nax sararakiyät Tatitun arup yatichiri. Ukat hermanonaka ukankaskan, jupanakax yaqhipax katuqkän salvación, jupanakax yaqhipanakax jiwarxapxarakïna. Kamachxarakpacha, jani nax sum qhanañchkpacha Tatitun arupxa. Nanakax kunjams Tatitun arup qhanañch janipi nanakan obrakit jan ukasti iyawsaña, fe. Uka pastor iglesiansti, jupaxsti, jupax uka obra tuq jupax lurañ munarakïna. Ukapi chuymax jan cambiarakïna. Kunarti nax Tatitun qhispiyasiñap katuqta ukax. Ukham nanakax yatichaptwa Tatitun arupxa. Jupanakar qhanañchasipkarakiyät kunjamas Tatitux jiwasar juchanakas p'amp'achawayxistu uka. Ni nax maysaru apä akhanjama ukhamäkit sasa. Nayaxa jupa mä suma ministror tukuyañaxawa sasa. Uka mara 72 uka wawaxa nasiskarakïn phuchhaxa. 25 uka enero phaxsi ukapi cumpleañopax phuchhaxanxa. Ukat jupan cumpleañopaxwa uka hijo tuqiru sarxapxarakiyät nanakaxa. Nanaka ukar seminaristanakaruwa yatichapxañaxaraki. Ukax khithanukuñarakïnwa sapa markaru. Janjamapi waljamäkiti ukham amuyata. Janiw kunjamra jiwasast qalltsnast uka seminarista, janixay kunanïkstansa. Uka pha donde tikski uksaru sarapxarakiyäta. Saqalltapxayätpi seminario. Pä imilla utjan phisqayuq qalltampi, ukhakiw ukan seminarionka. Uka iglesian 25 ukapi ukan tantachipxarakïna. Juparux sarakiyät nax, jupa ukan khititix irnaqkän ukar. Mä seminario lurañas ukat. Kunarak seminario sasa. Uka misioneronakar yatichañataki kawkharu luratasti sasaw sitan. Aka iglesianaya sarakiyät. Kawkharus ikipxani, iglesiaruraki ikipxani. Kuns manq'apxani. Kuns manq'apxani. Jumas manq'ayañäniktat, kuns manq'apxan jupanakax sas. Ukham sapxitana. Ukham qalltapxarakiyät seminario. Uka fukunski kusar saraskiyät. Na walpi amuytapisirakiyät. Ukapi wali suma, no, kuntix jupanaka qhispiyasiñ katuqapkän Tatitut juchapanak. Na jupanakar visitaskarakiyätwa. Ukar sararakiyätwa. Uka pastoranaka ukampi jikisirakiyät. Jupan naya wali ukupt'ataskarakiyätwa. Jani ukat thaqtañ puyrkayrakti iglesia. Ukapi manq'asnawapxarakta. Ukat conciertoru sarasipkaraki. Jani kuna ch'usa utjkänti phuqhapini asientona. Puro gracia juti. Taqini uka Kuru Gracia uñt'apxarakini. A, Kuru Graciat jutani, sapxän jupanakax. Jupanakax jutapxañapa, jan jutapkänani kuns lurkañänti sasa. Jupanakax walpi kusisipxarakïnxa. Taqpach rakiw tantachasipxän. Kunatixa. Música wali sumaskarakïnpi. Tatitu kunjams irnaqän uka lugaran wali suma. Tatitu jiwasanakaruxa. Kamsisa, jupax taqi kun churistan sixaya talentonaka. Uka talentonaka. Uka talentox talentowa. Tatitux jiwasar churistu si mä talento. Yaqhipanakasti. Yaqhiparux phisq churi. Qawqs maynaka churi. Paya, paya. Kimsasti. Mayna, maya. Maynirux phisqa. Jupax sumti irnaqanixa, jupax taqi kun lurarakïna. Jupa phisqan uka tunkaptayarakïna. Kamachasa, uka paya talentonaka, jupax kamsañ kun lurañsa, kun lurax sasa jupax lup'irakïna. Phisq katkan ukax wali sumpi irnaqarakïnxa. Uka phisq katuqki ukhampi, kunjams alkänxa. Uka, jupax payanikichixay, ukat jupax ukhamarakipï trawiskarakïn, ukat jupax pay pusiptayxarakïnpi. Nan mayakichixay kamacharakisti. Nax kamachaspas jan walt'kasti. Nar lunthatapxitus kamachiristi. Na imañ axaw dueñox kutjaniñkama. Jupax uraqallsin, jupax uraqira imantarakïna. Akaru mä talento. Nax imantasa jupax imantaraki. Dueño jutarakïna. Dueño wastat kutjanina. Phisq katuqan ukasti 10 apaniraki. Jumasti patrón sas. Walikpi jumax uk lurtax kusapini jumax sumapinitaw sas. Jupar sarakïna. Ukatsti. Uka pay mä qullqichixay orota. Jiwasataki mä, uka kamsan talentoniw akhamaniw sasaw jiwasax amuyarakta. Phisqa talento maynir churana. Kunapatix aljan, jupax phisqamp, jupax jaytawayxarakïna. Juparux talent churan. Pay katuqan ukasti. Jupax pä chuymas siskasmachäna. Jupa phisqapax, jupa cosechatarakis aljaskixa. Barata, barata sas jupax aljixa sasa. Nax lurañaxaraki ukhama sasa. Jupax kunamti lurkana. Jupax pä talentomp katuqarakïna. Ukatsti pusi talentonixan ukat jupa uka dueño tuqir sararakïna, nax pay jumar churawista, payamp nax apant sas pusïxiw sasa. Jumax wali sumpin lurtax, wali jumax suma sirvutaw sasa. Mayni katuq. Na mayakïschixay, may lumsatapxitasti kuns lurax sasa jupax pachasirakïna. Ukat jupax. Khitis janiw jupar uñjkänti, ukhaw jupax imantaraki. Wasitux dueño kutt'anxän, uka jupax ukrak apan, uka patronarux kutt'ayarakïnwa. Ukat jupa, uka patronas sarakïnwa. Jumax uka patronarux kutt'ayaxarakïnwa. Uka patronas kulirasirakïnwa. Yaqharusay churasmax, uma interessay cobrasmax sasaw säna. Jupax tuqita uñjasirakïna. Janiw nax uka phukhun tuqin nax predicarakitti. Uka ratusti, uka manq'a taqsiñaw utjarakïna. Uka trigonak nayaxa awtat apsupxarakiyät, ch'uqinaksa. Nanaka wal lunthatapxarakït, na wal lunthatsiyät. Uka wali jach'a juchanït sas. Uka juchpi nax qhispiyatañ munayätxa. Janiwa khitis na kamachañ, pero ukat na Tatitun arup wal uñjaraskarakta, ukat uka Levítico qillqatan pusina. Kunjam suma katuqasman, kunjam suma juchamat pampachatasman, ukarakiw ukan mistuskarakïna. Ukan saskarakïn, kunjam sumaxa juchamat pampachatasma sas. Kunjams uka sacerdotex, kunjamas taqpach pueblo cometía, jupanak juchanchasin ukax. Khititix mä chachak jupax juchanchasin, kunjams jupanakax lurapxän, ukanakaw ukan mistuskarakïna. Akan utjarakipï, kunjam jiwasax juchasat pampachatasna. Na uka hombre común ukhamakirakïn. Ukham taqpach pueblos ukax kunjamas jupanakax pampachataspa ukhamaraki. Jupanak juchanchaskut apanipxañapaw mä cabra jan suma q'uma apanipxañapaw jupanakax. Uka juchapanak pampachat jupanakas luqhatapxañaparakiw ampararupi. Ancianos, khitinakas luqhati amparampixa, mä cabras, kunat jiwasax amparamp luqhatañaspa cabraru. Janiw na uk amuyañ puyrkayät na chuymaxana. Kunats amparamp luqhatañapach uka cabraru. Thaqharakiyätpï, Biblian thaqhaskarakiyät. Mä uruwa. Jupax ukan saskarakïnwa. Uka paya yuntachata arunakax. Tatitux luriwa chacha warmi. Ukhamarakiwa qillqatapanakaxa payakama. Ukham payapiniwa taqikunasa. Kunats uka cabrar amparamp luqhatañapacha. Ukana, uk katuq kawkïritix parisapäki uka, ukanax sum yatirakix. Jichha aka tiempon computadorampix ratukipi uk katuraksnax. Na waljapi thaqhaskarakiyäta. Uka Levítico qillqatanxa 16-ni. Ukan. Ukansti, kunats amparamp luqhataña uka cabrituru. Uka Aarón ukax luqhataniwa uka machu cabriyuru. Kuntix jan walt'äwinak lurkän uk ukaru, juparu confesarakïn sas. Uka machu cabriyuru luqhata. Khitan ukurakiniwa. Janir ofrendkasaxa. Janitix jupax luqhatkaspaxa. Kunatix juchasa. Uka cabrarupï pasawayxarakixa. Uka cabra jiwkasti juchasanakax chhaqarakiwa. Ukhampi jiwasaxa amuyaraktan Biblia tuqinxa. Uka ratusti, kunatix uka San Mateos qillqat jiwasax willartan ukax. Jesusasti saränwa uka Jordán, uka río Jordanaru saraskarakïna, uka Juan Bautista, jupar bautizarakïna. Juanax sarakïna, janiw, nax jumar bautizkirismati, juma nayar bautizañamax janiw, nax jumar sasa jupax säna. Ukat Jesusax sarakïna, ukhamapan phuqaspan, ukhamawa phuqañasa jiwasax, taqi kunatixa Tatitun justiciapäki uka. Jiwasanakasti juchararätanxaya, kuna horasasa. Kunjamas uka Tatin justiciapax lurasispa. Jiwasanakax juchararätan. Kunjamatsa jiwasax justosta. Aka Antiguo Testamentonkamsa uka cabraru ovejach uk apanipxi Tatitun ch'iwipjama. Ukat amparamp luqhatapxäna p'iqipata. Uka juchanakasti uka cabrarupï pasxarakïna. Uka cabra jiwkasti. Ukapï pampachatäxarakixa. Ukat Jesucristoxa jutarakïna Tatitun Corderopjama. Jupawa jiwawayi juchanakas layku. Kuna horasatix jupax cruzan jiwawayki. Jupax janiw ukhamak jiwkitixa. Jupax janiri jiwkasax, río Jordanaru saränwa Juan bautizar bautizayasiri. Jupax sarakïnwa, nayaw jumat bautizatañama, kunats juma narutax. Janiw jupax munkänti. Jesusax sänwa, ukhamaktijam jiwas Tatitun justicia phuqhañasaw sasa. Ukat Juanasti jupax amparamp luqhatarakïna uka Jesusaru, ukat bautizarakïna. Ukasti janiw bautizomkiti. Jan ukasti mä procesowa. Taqi juchanakaw aka mundotpacha uka Jesusar pasarakïna. Cielos ist'artaraki, ukat mä aru ist'asina, aka naw munat wawaxaxa. Nax jupa tuqiw kusista. Jesusasti Tatitun mandamiento phuqhasa, jupax ukhamaraki katuqaskän, Juan Bautista jupar luqhatan, ukat juchanakax jupar q'al pasawayxäna. Kunastix jupax bautizatax, taqpach aka mundo enterotpach uka juchanakax pasän Jesusaru. Qhipurusti, kuna horasatix Juan Bautista kamsis jupax uñjkhaxa, akaxa Tatituna munat yuqapa, ukawa Cordero Tatituna juchanakasa p'amp'achirixa. Ukawa, ukapi kunurtix bautizkän ukapi taqpach juchasaw pasawayxaraki. Ukat Juanaxsa, aka Tatitun wawapa, munat wawapa, Tatitun Corderopa, jupawa apararaki jucha aka mundota. Kamsis aka juchaman taqpacha, taqpacha jaqinak aka mundona. 2000 año ukat Tatitu jiwasar p'amp'achawayxsta juchanakasa. Jesusaru p'asi juchasanakaxa. Ukat jiwawayi Tatit, jupa ch'akkatata cruza tuqina. Ukat juchasa p'amp'achatätan. Ukhamapi kunamatix aka arunakax payachasiraki. Kunawsatix jiwasax payachtan uka sumapi intintsiraki Tatitun arupa. Na wasur saraskarakit, predikir saraskayät. Uka pujun, uka iglesian na campaña lurkayät, uka amtasirakiyäta. 120nipi hermanonaka utjarakïn, jupanak jachapxän. Walpi jachapxarakïnxa. Kunasa, kunasa sumana. Uka ancianonaka janipi jupanakax salvación katuqapkän. Mama pasararakïna. Jupax saskarakïn jichhapar kunams jupax juchapat pampachatän uka. Na Biblia iñaxawa ukan jay, ukan qillqataskpachaxay sarakïn, janipi uka jupax may liyirakïnxa. Ukat ansi, kunatr jumast ukan anotasti. Últimamentekama, nanaka parlxayapxar. Jupanakar janipi Tatitun arupa mantkarakïnti. Kunawsata. Jupanaka jani salvación katuqapkarakïna. Jupan familiapaw katuqarakïna. Ukat nanaka Tatitur wali yuspagarapxarakiyäta. Ukat nax janiw kunäktsa. Iglesiar saraski uka pujun. Ukan campaña lurapxarakiyäta. Uka metodista, uka iglesia Chincho, Sunchu Ilku iglesia, Jachun Sinchu iglesia, ukar sarasax campañanak luraskäsa, taqpach pastoranakapi tantachasipxarakïn ist'añataki Tatitun arupanaka. Ukat sarasinsti, uka Biblia, uka librosiki ukharu sarapxaraki. Jupanakax tantachasipxarakïnwa, uka lugarar Tatitun arup ist'añataki. Janiw na kunäktsa. Mä simanpachawa. Ukan jupanakax katuqasipkarakïn Tatitun suma arupanaka. Ukat na amtut ukanak ukhax walpi musptapiraktxa. Janiw na kuna especial jaqïktsa. Tatituwa, naru Tatitu churit mä talento. Naru talento churituwa. Kuns nar kimsani utjäna. Kimsani talento katuqapxäna. Kunatixa qhipanaka aljapxäna ukhawa. Khititipay katuq. Ukhatupax aljaskarakïn. May katuqkan, apurispatak mayampi sas. Jupax janipi Tatituru menospreciaraki. Kuns jupax luräna, imantarakïn urux, kunti patrona purixi. Khititix phisq churki jupax sana. Patrona, na phisq churista na phisqamp ganant sas uñachayarakïn, hermanonak. Ukpi Tatitux munayaraki. Kunjams jiwasax juchat pampachatätanxa. Tatituw churistu talento. Juchaxax pampachatawa. Janiw nax juchanïxti. Nax santo jaqïtwa. Uka iyawsaña, ukapiwa iyawsaña iyawsankixa. Khititix ladonkupax jucha taqisiski ukwasta. Juchanakas layku jupax jiwi. Jupax qhanañchañasa. Uk qhanañchasa. Jumanakax 150 uka miembrorakiw utjäna uka iglesianxa, arumar jurusti. Uka alaritu ukanakar parlxayasipkarakiyätwa, qhipurusti. Qhipurusti Tatitun arupi qhanañchasipkarakiyäta. Yaqhipa, yaqhipa katuqän ukanakax jani kun lurañch puripkänti, ch'acha kusisita. Ancianonaka jani katuqapkarakïnti. Uka ancianos Juan, jupax benditochaxa, jupax katuqiw sas. Uka anciano, Taqpach anciana. Jupanakax predicapxaspa evangelio Tatituna. Tatitupi uka talento churarakstu. Kunas uka talento. Uka Tatitun arup qhanañchtan uka. Uka talentopi. Janiw may armañ puyrikti. Khiti mä hermanaruna predicaskayät jutupax Tatitun qhispiyasiñap katuqaskarakïn jupax. 103 uka maranirakipacha, uka octubre uksankasipkarakiyätwa. Jupa aljarakïnwa waña kusasanaka. Na uka alquilataskanpi utaxa uka pationa. Uka dueñax jupax fumaskarakïna. Juma kunats ukatax fumtsasaw nax sarakirïta. Janiw walikit ukax juman anchimatakix sas. Jumasti. Mä ukham. Juma kuns yat juma yuqallax sasaw nar sitan. Na p'iqusut. Janiw jupax kant uka yapucharakin, uka tawak yapucharak. Wañ suyarakin, ukat uka periódicoru llawt'asin jupax fumarakïna. Naya, na alwanaka Tatitun arup ullaraskarakiyät alwanaka. Ukat jupa uka ladon fumaskaraki. Mä uru mä amigapa jutarakïna. Kamisakisktas, kunjams aljaskta. Ist'askarakiyätwa kuntï jupanaka parlaskän uka. Ukan mä cacerol uka uchatäskarakïn uka lugarana. Mä uk alquiltatis na saya. Mä ministro jut uka iglesiata. Ministro? Kawkhat rupas jutisti. Uka Diego tuqit jutatayna. Aka pueblor iyawsapxiti. Janiw wawanakakiwa. Ukwa. Nax sarakiyätwa. Pä iglesiar saririrakïtapa sasas. Ukat Tatitun arup na ullaraskayät. Jumax sartat iglesiaru. Jupax sarakin janiwa. Jupax sarakin janiwa. Kunats k'arist sariyät. Jupax sarakina. Jan walt'äwin jakirakïn jupax siwa. Na ukham jan t'aqhiskä ukham janipi Tatitun gloriap uñjaskarakispatix sasaw säna. Pä urapiniw na jupar Tatitun arup qhanañcharakiyäta. Paya, papi qhispiyasiñ Tatitur katuqarakïna. 4, 5 uka marach uka jupax jiwawayxaraki. Jupax taykaxarakïna. Uka kawkhanti 4 kusana wawapampi. Yaqhipasti, najan ukanka, kunasti mampax jiwxan uka janipi jawsañ nayr puyrkarakitaynti. Jupat jakaskasapana. Jakaskaspa ukax 105, 120 ukhanakaspaychi, 121 ukhanak. Jupax Tatitun arup katuqarakïna. Wali kusisitänwa. Jupan chachap juykhurakinwa. Ukat jupax aljaskarakïnwa. Jupaxa uka pueblonkasipkayät ukan walja utanakaraki, jupanaka kuna estatua uchat ukhamäpxarakïn. 50 uka Tatituruwa arkasipkarakïn uka templon. Jupanaka ukar mayipxarakïna, sum sarañatak, janti mayipkän ukax, jan walt'añaru puripxarakïna. Mä jaqiw utacharakitayna. Mä kun janti ikiñ munapxän ukax, jutapxarakïna, moro tuqipxarakïna, pani ikiñ puyrkarakïn tukuy lugarana. Janiw cultonïpkayätana. Ukarupi cultor chamchin uksaru. Ukaru tukusirakïna. Uka pueblonsti, uka demonionaka utjarakïna. Jupanaka ukarupi creepxarakïna. Uka problema utjäna uka lugaran. Mä horasasti chacha warmïkiskäna. Khitisa uskanti. Khitis khitis sartan. Jupax isthapisin mistuwarakïna. Warmipasti chachapax uka muru misturakïna. Uka demonio sarakïna. Jupanaka thaqarakïnpi. Uka mä chakarupa jaychkatsirakitayna. Jupanaka mayipxañapan uka pueblon taqpachani. Kuchis wawanin, uka isk'a kuchinakarus manq'antaspa ukham, kunayman jan walinak lurapxäna, ukat uka hermanasti nayrax kunjam lurapxa. Kuns mayix, kuns mayix. Jumax jutam, sun jutam aksar urañan uka kuchinakatak sas. Jupanakax uka kuchina luqxatasa uka kuchinakar janipi kunas paskarakïnti. Kunasata uka yaqhip jaqinakaña katuqkänti, jan ukas kuchitunaka katuqarakïna. Khitinakti pobre, ipxch humildepch ukanakaw. Tatitu, taqiniruw jiwasar talin churistu. Kunjam jaqis mayasa. Payachi 10, phisqatx 10, payatx 4. Ukhamaxaya tukuspax. Janina jumanakar amenazapksmati. Jumanaka ist'apxañamawa. Uka talentompi jan kus lurapku jaqinaka kunasa. Aka jiwasa uñjtan ukaxa. Uka talentapski. Ukhamapi pasaraki. Aka Tatitun arup suma arup. Jumanaka aljapxañamawa. Tatitu jiwasan trabajarakini. May pay katuqarakiñan. Wali kusisitaniwa jiwasanitaki. Wali kusisiñaniwa. Jiwasanaka janiyaktanti kuntix ch'ijiktan ukat kankañ janiwa. Tatitu jiwas chuymasanki ukampi jiwasax sarnaqtan. Kunatix jiwasax parltan. Uka talent mayni, paya, kimsa, pusi, 80, 16 ukhamaru purix uka talent. Qawqhas, qawqhaxaspasa, 32, 64, uka qawqha, 128, ukhamañapaxaya. Janiw nax kunsan wal lurkti. Uk'at uk'atwa. Kunjamas nar Tatitu qhispitu. Uk nax parlarakta. Ukak nax predicta Tatitun evangeliopa. Walja uka lugaran tantachasi. Uka uksar sarañ munarakiyäta. Jani sarkarakta. Jani jumax ayunar sarxatkam sasaw doctorax saskarakitana. Mä pä phaxskin ukhaw sarät, janiw jichhax sarkasmat sasaw sarakitana. Kunasti uka fichi tuqir sart ukhaxa. Tatitun arupi, ukham, akch'ijamarakin, ukana Tatitun arup predicaskarakiyäta. Pastoraw sarakitan, yaqhawaru, jach'pachkaru sarxapxarak sasaw sarakin. Jach'pacharakin sasa. 4000 jaqinakarakit tantachasina, ukat nax wal kusisiskarakiyät. Tatitun arup nax qhanañcharakiyäta. Taqi ukankirinakapi katuqapxarakïnxa Tatitun qhispiyasiñapa. Ukapi. Kunapxakiskarakiyätwa, jupanakar testificarutapxam sas. Jupanakax makhatanipxar. Testificapxarakin, jupanakax katuqapxän Tatitun qhispiyasiñapa, wali mukus muspharakañapinirakïna. Tatitut wali munasiñap katuqaraktan. Nax janipi, janiw entiendkayt, tractorana saskarakitäna. Cha sarañ munarakiyät, janiw puyrkt sarañ. Uka kiniya sarañata, jani kiniyakit. Jani uksar sarañ puyrkayäti. Tatituwa, janipi kunjäkitsna. Kunjämtina Tatitun salvacionap katuqta ukhamaraki jupanakax saskarakïna. Pä talentot pusixi, ukatsti kimsaqallqüxiwa, ukhamapi Tatitu ukatpi talentonak churarakistuwa. Uka talentompi. Jichhasti. Khititix jan uka jan lurki, ukaru Jesusax tuqitataraki. Tatitu jiwasaru wali sum gracia churistu. Uka wali suma munasiña, kusisiña. Nax kuns qalltkayätax, Tatitun arup janiw khatitarakiyätwa. Jani nax kuns puyrkarakiyäti. Uka predicañ qallta uka. Tatitun nar talent churitutu. Jani kun lurañch puyrkayäti. Kunax Tatitun arupak arsurakiyäta. Uka hermana katuqkän salvación ukax. Ukapi nax predicayät jupapi nayraqat katuqarakïna. Uka hermanasti. Jupax cambiawarakitayna q'ala. Kunawsati, uka kutun uksan, uka champali uksar saram sas, uksaru nax saraskarakiyät. Jupax Jerusalén kutkanxatayna ukaxa. Na uñjatayna janiw ukan utjkit uka istipax, carcelapax sas. Jupan, jupax amirakïnwa. Jupax jan amay, jupax jutarakïn, mercador jutarakïn. Nax sararakiyät. Nax cantarakiyät, kut predicarakiyätpi, Tatitun arup qhanañchaskayät. Ukatxa, uka jikisiyät jupampirakipi, uka hermanampi, jupampi juntuwa. Uka ch'iwi quqa manqhar qunt'asiwir uka, nakax urapxta, uka Tatitun arup nax jupar predicaskaraki, nax sarakiyätwa. Payshk'akipi, espiritualmente. Jupax kunaman, kunams jupax saraspa. Na ukham samuyarakiyät. Na jupar jani phiskirista, purjutam uka khuchhan tuqir. Max sarata. Max predicañamaw Tatitun arup sas. Jupax san. Nax purunatutaskta. Nax sarañaxa waljiraniw, nax predikirista. Jumax lurañamaw sarakiw sayät. Jupax situ janiw nax puyrkti sasa. Hermana. Juma janiw munktatix, naruxa waynaw sistit ukham uñtista. Janiw numar humillksmat. Tatitun sirvipax. Kunat jumax jan uk lurañ munta. Jani kamsañch puyrxarakïnti. Jani kamachañch puyrkarakïnti. Jupa ukat Tatitun arup qhanañchañ qalltarakïn uka kaptun ukan kunjamsa jupa qalltpacha. Na walpi jamasat sararakiyät jupar uñjir kunjamsa jupa predicaskpacha uka. Uka ventan tuqit na ist'askarakiyät jupa kamsansa. Kunjamaspas jupa kamachiskut. Uka pueblompi. Janiw utjkänti uka walja, niraki wawanipxan, phisqa wawani, suxta wawani. Taqpach utapi wawanirakïna. Uka lugaransti mä ch'a campo utjaskarakïna. Uka uman jilaraki. Arrozapi jilarakix. Uka waña uraqinsti jan wali hierbanaka utjaraki. Ukpi maynix apsuñaparaki. Kunti wawanaka escuelatutku uka jilapanakaru jupanaka q'ipxaruwarakipi. Ukan jupanaka anatsipkaraki. Q'ipxarusiraki anatapxarakïna. Jupax ukham piqpi muyuskaraki. Piqi salsirjam ukhamapi anatapxarakïna. Mä uruwa. Taykapasti jupax leche churañaparakimpi wawapar kuthanipukänti. Jiskt'as, jiskt'as ukat uka hermanasun uksar jupanakax sarapxarakitayna ist'iri. Kuntix na jiskt'askayätxa qhipa ventana tuqita. Kunasa. Uka ventana kas warmipi ukaru ist'askaraki, jupax sarakïnwa. Ist'arasinsti. Jupax ñuñt'ayan wawapar. Uka kuntix uka hermanasun jupax predican uka jupa ist'asin Tatitun arup katuqasin qhispiyatarakïxatana. Ukat ukat phuqasirakïn, Tatitun arup qhispiyasin katuqarakïn. Jupa nayraqatapi na ukat wal musphararakiyät, jupar kunjamtix Tatituxa irpnaqkän uka. Uka hermanasun uksa tuqiw, uka mä hermano katuqarakïn. Walja ministronakaw katuqarakïn. Tatitu aka don churkistu uka wali kusapiniwa. Mä paya utji. Khitinakatix kuntix lurapki ukat talento. Khitinakatix imantki ukanak. Jiwas iglesian utjarakiwa. Aka Tatin arupa churistu uka. Ukhama phisqa jaqinas utjchi ukhama imantayiri. Jupanaka kun sapxani Tatit nayraxan. Janina, uka suma negocio ñapan uka talento kunas, kunas talento. Y negocio sum sarañapataki. Kunjamas jiwasax juchat qhispiyatata. Kunjamas jiwasax katuqtan salvación. Qalltan ukax janipi sum katuqkaraktanti, anamay pay kimsa ukham. Yaqhinaka ist'itan ukat jupanaka katuqapxarakïnpi salvación. Aka mundon janiw kuna sumäkänti, jan ukasti Tatitun arupa nax kamsaraktwa taqiniru. Qawqha kutisay, patak kutisay nasiskä ukaxa. Nax Tatitun arup qhanañchaskakipiniwa. Ukat na wali kusisitat wasaypusti. Kuns tukuyxana. Kuns tukuyxana uka autot jutxayat uka. Wali kusisiñarakïnwa. Ukan hermanonaka, jupanaka urapxarakïnwa. Uka anchhipanakas pachparjamaki sumachasxarakïna. Anjamakis, ukhamakixaraktsa. Kunatix waliskayat ukha. Chax kusaskstxay. Na makataskaycha avionar. Aw, na yuspagarat khitinatak urki ukanakar. Tatitu jiwasar talentonak churarakistu. Jumanakaw kusapxarakimay. Jiwasa janipi sum intinttanti. Maykut paykut jiwasa predictan Tatitun arupxa. Tatituwa yanaparakstu. Jumanakasti, jumanaka uñt'apxam pastor Parcoru. Tatitu kunan jupa tuqir irnaqi uka. Ukan jiksirakit. Rawinimpi jiksiskir. Uka jilïr, bueno, nanaka Bibliamp ch'axwapxarakiyät jupampi. Bueno, inglés Bibliar churapxta jupax, janiw hebreo kunax uñjaxsi. Ukat, uka secretariosti. Uka purin uk tuq parlam sas jupar sarakïn. Ukat nax sarakiyäta. Ukhaman sasa nax jupar sarakta. Ukat jupax sustjasin. Saraqkir 13 uka mä urasa. Kuri asitu pusi, janiw kuskiti. Ukat jan pusi piso utjkiti. Uka accidente. Janiw jupanakar 13 número gustkiti. Kunatsa. Uka Jesús. Jiw. Arakina. Jupanakax san 22 discipulomp Jesusamp 13, ukat jupax ukat janiw ukax walikit sasa jupanakax sapxarakïn. Mä jiwasanakax talento jiltayapxaña sarakiwa, jiwasa laksist'arasina. Janiw na, kunatsa. Taqiniw katuqapx salvaciona. Nayas, nax musphararaktu. Nayjam jaqi. Pastoranak, jupanakat kusisiñarakiw purinitu. Tatitu jiwasar uka churarakistu. Jumanakasti. Jumanakakit katuqapta. Ukham, uka jaqjamach, uka imantki, ukhamach jumanakax sarnaqapxarakta, ch'armasti. Ukham saskan, ukham hermana, jupa testificaskanxa. Jumanakas sapxam kunjams juchamanakat qhispiyatat ukham. Nayra juchaniyat, janiw juchanïxti. Manit juchachaskta. Na juchacharaktxay, kunjamaran juchaniyatasti. Tatit Jesusaw. Jiwas castigo jupaw katuqi. Tatitu cruzat tuqin ch'akatataw uñjasiwayxi. Tatit Jesusaw nar justo tukuyawayarakit. Ukhamaksam. Kuntix jumax ist'kta uka. Walja jaqinakap sarakixa, juchararaw sas, janiw jupanaka yatkiti ukat. Khitinakit Tatin qhispichnip katuq. Phisqa talento katuq, jupanakani suma aljirchani. Uka patronar phisqa churwaychani. Nax lurañaxa kun uka phisqampi, jupax lup'irakïnwa. Kunawti jupa luran uka, kunas jupar pasana. Pastor uksa para famosopi nivel mundo enteron. Walja gobernonakanar invitapxaraki. Walja presidentenakaw katuqapxarak salvaciona. Tatitu kunjams trabajaski nayampi. Kunastix uka presidente Jonathan Mel ukham jikiskayät ukaxa. Mä uru sarayät uka gana tuqiru. Uka campamento jóvenes ukanaka, uka 2000 jovenanaka jikisiskarakïn waynanaka. Na ukat wal Tatitur yuspagarayäta. Uka primera damasta uka pataskaraki. Jupax sarxarakiru, janipi ukax sarkara. Juma janiw sarkätati. Kuna ursati nayar tuqir purinït ukhakam sasa. Jutarakiyät. Avión tuqi jutaraki. Janiw na is cambiaskäti. Biq taxsiqasina. Pani sarkänti. Janiw na jupar jaytawaykiriskut sarkarakirista. Jupax sara, jumar sañus mamá, sasa, pastor sasa. Kamsañch munta, kamsas, kamsañch arsumay sasa. Presidente wali usutawa sasa sarakïna. Mä urasmat presidentitaki pastora sasa sarakitana saya. Arumantiwa. khithanïmaw. Mä auto. Ukat permitama uka auto phutaskarakïna. Ukat yaqha auto apanirakitayna. Uka autotpi sarapxarakiyäta. Kawkhankanti presidente, uka casa presidencial ukaru. Ña nay ukharakïnpi uka presidente. Jupax kamsitansa. Nax kuns amuyayät sartxa saxa. Kuna horaskamas nax akaxa. Kuna horasatixa, jiwam yaqhipax, jiwa kunjamti amuyaski uka. Phisqa uruki capaz jichhüruchi sasa. Nä mä problema utji, pastor, sasa. Nayasti. Aka Ghana tuqi na wali uñt'atarakïtwa iyawsiri Tatitur. Yaqha jaqinakaxa. Uka guardaespaldanaka uñisirakïn kunatsa iglesia tuqir sar sasa, jupa kunatix sar. Jupanaka janipi kamachiñchpurkiti kunasti presidente iglesia sarki. Janipi suma amuykan jupaxa. Uka presidente jutana. Alwasti. Mä aka uka phisqa urjamaki aka jichhüru inas jiwchi. Pastor, na jumar sañ munsmawa. Na juchachasiraktwa. Juchanïtwa. Kunjams na katuqirist uka qhispiyasiña. Juchaxata. Jichhüru iglesiar sarki uka cura ukhampi, ukhamarakixa. Jupanaka orasipki, q'uchusipki, ofrendasipki. Ukhampi lurapxaraki. Jiwxasasti. Jupanaka katutis jiwaraki. Mä pastor jiwaskarakïna, Shun sata. Jupa janir jiwkaswasarakïna. Jupax samkasirakitayna, ukat jupax samkanu infierno saratayna. Jupa arrepentisitayna, ukat uka alaxpachar saratayna. Janiw uka walikit jupa kamski uksa. Janiw uka Biblian qillqatäkiti. Khititi arrepentiskuti, khitisa infiernonkkaspatix, ukhamäspa ukax. Arrepentisiskuti, saraxaspa alaxpachar ukham sasa. Arrepentimiski uka, janiw ukax, janiw ukapi juchat p'amp'achkiti. Arrepentis, ukat katuqañasawa, Tatitun qhispiyasiñapa. Qawqha kuti arrepentisiskampi, janipiw jupax katuqkitix. Kunjamti uka rico siski jaqimpi, uka Lazarompi kunjamäskans, maynix infiernor sar, maynipi alaxpachar. Mä ch'aqaksay uka Lázaro tuqi, janiw akna aguantañ puerkti, wali achiju sas. Janiw ukar jutañ puerkti, ni jumas aksar jutkarakismat sas. Kuna ursati infierno sarki, janiw utjkiti yaqha thakix. Alaxpacharu sarki, janiw pï ukas saraqkarakispati. Arrepentis, janiw uk yatkiti. Janiw ukhamäkiti. Kunas arrepentisiña, katuqaña. Qawqha patak kutis arrepentisipan, janipï ukax qhispiykanti. Kunamsa jupa arrepentisiskpan. Jupax creeñapaw Tatit Jesucriston, jupaw p'amp'achawayx juchanakas. Sapür arrepentisas, janipï jupax qhispiyatäkaspatix. Tatitun arupan kamsi. Arrepentisisaxa, ukatsti katuqam wiñay jakaña, qhispiyasiña juchamanta. Jupa arrepentiskwa, kunjamsa arrepentisispa. Kunasti uka arrepentimiento tukuyxa, uka infiernorupi. Amuyañapawa, kunjamatsa juchani. Kunjamsa Tatitu jupan jucha p'amp'achawa. Kunjamsa jupax Tatitun Alaxpachar saraspa. Jichhapi uka walja jaqinakaraki. Janipi sum intintipkarakiti. Jiwapx ukhasti. Uka presidente Jonathan Puig jiskayät jupax kamsansa, kamsansa jupax. Nayawa. Presidentistxa, kuns namuniris. Qawqha urin, phisqa urin sakchi jichhürinasiwirist juchararastxay. Ukat asxarta sarakïn jupax. Kamisara jumast ukham satas kunamat suma yat juchanïtamxa. Nax juchachasta ukat juchanïtxa, sasa jupax säna. Jani ukhamäkiti excelencia sarakiw sari. Ukat sutkasirakïn jupax. Jani ukhamäkiti. Excelencia. Khitis juski uka. Aliq ukham jupa pachpakit castigasi. Na lunthatasi ukat. Na pachpa. Khitis uk juzguixa, juez uka juzguixa. Ukapi Tatitun juiciopi jiwasa uñjañasawa. Ukat presidentex suskasa. Ukhampi, ukhampinipi sasarakiw si. Juma uñjañ muntati kunamas juman juchamar juzgatäk uñjañ. Na uñjañ muntwa sarakiw jupax si. Kawkhankisa. Tatit narupankiwa. Juma uñjañ muntati. Na uñjañ munta. Uka Romanos qillqata kamsisa. Taqpachaniwa juchañchasi ukat jupanakax qhiparata Tatituna. Ukat jupar 24 uka. Tatit tuqi jupax qhispiyata jikxatasiraki. Aka arupi kamsañs muni. Ukapi sentenciax jumax juchañchastawa. Jumas, jumax maldición katuqañamaw. Tatit Jesusas pawa cruza tuqi jiwawaya. Jupa jiwkha, jupa juman juchamat jiwawayxarakiw sas. Uka ratu juman juchamax jariqat uñjasiwayxaraki. Juma aruñtantam ukhaxa, Tatituxa, juma justotaw si, jan kun lurasa. Tatituwa jiwasanakar sistuwa justo. Jesucristo jiwas lant jiwawarak, t'aqhisiwarak. Ukana layku jiwasaxa justo uñt'atätan, justo jaqit. Kunapasay, kuna juchay lurama. Tatitux siti justo, justoraki. Tatitur iyawsaña. Tatit nurp'ankamsa. Janiw wal juchanikit. Tatitu jiwas lant jiwaway. Ukat justotan. Taqpachani juchachasi. Ukat Tatitut jayaq. Ukatpi Tatitun nasiñapat mä ch'usatakwa katuqtan Tatit Jesucristo tuqi. Tatitun arupana juchañchastati, juma justotawa, limpiotawa, juma santotawa. Jesucristo taqi kun katuqawayxi, jumani juchararaxtati. Uka iyawsaña Tatitur iyawsaña. Na justotwa. Naya justotwa. Aw, p'akari uka uksux sasa uñt'apxitana. Naya justotwa. Tatit Jesucriston arsit justotaw sasa. Ukapi ayisi iyawsaña akaru. Taqpachani juchañchas. Aski. Jupanakax janipi khiti laykus jupanakax q'umäkaspati. Tatitux si, kunartix jiwasaristu justo, justotan. Khitis justo sistuxa, Tatituwa sistu jiwasar justotaw sasa. Kuna juchaniskañan saya. Yaqhipanaka cantapxiw. Kusisitur, kusisitur, taqi juchas p'amp'achawaysta. Ukham sasa, awkisanaka cantap. Ukhamarakipi jichha yaqha iglesianakax ukham. Tatita, aka q'añu jaqir perdonama, jucharar jaqir sas. Aka janipi walikiti jiwasanakasti. Phisqa, pay, kimsa katuqiristi. Khititi may katuqki, pä katuqasasti. Mayakixay. Taqpach kunatix jupax lurañapäkuwax phuqatatäxiwa. Jupapi imantarakin uraq manqharu. Ukhama jaktan jiwasa. Phisqampa panin, payampa panin pusi. Mama pastor, janiw lurktati. Nar talin Tatitu churit ukat nax parlaktwa. Tatitu trabajiski. Khititix katuqki uka. Tatitu akaskasa jiwasan tuq trabajiraki, kunatix qallti ukaxa. Manak. Uka hermana kamsansa. Jupax salvación katuq. Naka kamsisa. Yaqhipa ukhamanki, kuna juchanchis ukhamakispaxay. Ukhamakipi. Juchararatas jupanaka infiernoru sarapxaraki. Jiwasanaka janiw juchararaktanti. Kunti jiwasa katuqtan, Tatit Jesucristo uka encargasiwayxaraki. Tatitu churistu talento jiwasaru justo sistuwa. Ch'ama churistu jiwasaru. Tatit Jesucristomp trabajañataki. Jumanakax jan sapxamta janiw puyrkti sasa. Tatit tuqiwa jumanakaxa lurapxarakita. Mä sum bendición churapxarakitam. Khitis jumanaka imantaptach talentxa, jumanaka apsupxam, jumanaka qhanañchapxam, uka talento kunasa, na uka Tatitut qhispiyata, ukhampi jumanaka lurapxañama. Jumanaka walja frutonïpxarakiyata, Tatituwa yupaychatarakïn uka tuqi. Ukatsti, janipi na yatxa, Tatituw na yattakiwaway. Ukat jupax p'amp'achawi taqi juchaxata. Na ukak iyawsawarakta. Tatituwa jiwasar talentonak churista. Taqi jaqinakaw salvación katuqsipkaraki. Khitinakatix, khitinak imantapkta ukanaka apsupxam. Na juchaxat qhispiyatäta, Tatituw qhispiyapxat. Juk'ampi yapt'apxatam talento, ukhakamaspawa, yuspagara.